Сахасер информационный бирене көре от студияға Евгений Тойтанов үлелевін. Өте хастерденен. Сахасергер национальный проектор олоққа келдерине контроллағыны бир негіл Россия партия регионияғы салатын политической субетін членнері жүлестілер. Дойду регионара национальный проектор 12 социально-экономической сайды қайысқатынан олоққа келерек тақтар. Республикаға демография, дробуя қарыстабыла, культура, сыппыр экономиката онтан да атын қайысқалар. Хасбидите сүрін 5-6 проектан тұрар. Партия генеральный субетін членіне республика бағылыға Айсен Николаев бұл Сахасерин жонын сергетін олығын тұпсарыға төхі болуқ тақтен белетір. Фракция членнеры мне был партийный проект РГСР, ол тулутун, ол кайда олуха киритин контролу вопросар гөлелі хэр күрдікіна иктывыт. Он там бірген отсен нехелек тағым гөрілі лехті ақпет, нехелек тағым реме бұл бірнігіл Россия партия фракциятын челеттері национальный проект РГ МЕПТ анын сығырылдық тақтар. Он там бұл балар олуха кирилеттен етер бұл хабе, ехе бұл төхіндерін күйіске олуха кирер национальный проекттан образование егетер балдар. Юрагарий гетиер, мандат обогат, огоуяндарын тутулулары, холоры бу ясельне группага, онна холоры солларга, улахан богам турулар. Жокускай аллара бәсті қайысқанан паром сырытын 5 паром ден мобильне сығырының өкірек қосып. Манна қазбидді паром келер барар береметі қанна тибіті көсті сылдар. Транспорт министерстветігер иғдінер биттерден паром тоқтур сире барыта оңғылы бұд. Аны білеген Хеленияға табығаста болуын ден, қанғала солуғын онна қанғалас бөлеген паромларын сырытын көрдерер, бір мобильне сығырыны оңырын туған кен Амма луғын әдір предпринимателі Николай Просимов Сахасерин сәтті спортивнан юларын көрсе, амма гизден онлайн үйінік оңыран 5 егер сүріқтеға. Аммаға кәлбеті ұлжыттар анал сығырын өңгі негелек мағығынлара, туристической базалара қанан бағларын білер күқтан ұқтыра. Амма әдір предпринимателі Николай Просимов IT әйгетігер 2016 сыллақтан сағалаған үлілебет. Ол күрдік дөйдетігер ұсмайыға бастақы видеороликтарын сайтын оңырын жән сәргесен әйретін ұлбыт. Онтон же бе кыгын билинен жыла теринерге санаммыт. Бастыгы мобильный приложение бул Android платформа такыбыта. Аккаунт разработчика Google бытым же. Онтон билин күскөлөт адабын. Ал катынды интерес эсе тапытал кенден же. Билигин Николай Амматагы бизнес инкубатор резидена. Онна казда мобильный сыгыры аптыра. Эдер предприниматель Сахасерин сәтті сауынюларын көрсе, амга гизден онлайн үйінік оңырын 5 егер жон сәрге жүлігер тағарыға. Оты ел үйінгер жа, кем ағанға бар бұқтақтың бәрі сыл ғарып тұрылдым жа. Өлеті, конечно, тепшке батақ, бәті даже арзарбот көті, оны публикация тұй, тұй, дәқ тұқтақ, өләләк өлә болар. Но кейі бағардағына, кейі қайатағына, қамсатағына туары көрдеген. Амга гиз мобильный сыгырынын аммага келбит ылжыттар спортсменнар туақ қанна барын көрер білер көқтан ықтыра. Ол әбетер амма нехелегін терілтелерін, мағағынларын, үрелер біремелерін, табардарын, итеніне туристической базалар ханан туралларын білектерін сөп. Кебек жан келей бәді, анналарына көрінсе бұжы по категориям удобны онны көстер барды. Мағағыннар, торговый центрдар, бюджетный организациялар әлбақтар бағамаға, по сути, анна не только могут узнать адрес, да, график, ну и фотографии смотрели, какие там товары продаются, график работы узнать. Ну, в конце концов, они, конечно, 5-5 на мету глах поларба. Эдер предприниматель Бубастакы Улахан Улете Болар. Салгы Николай Икитыгинча Хюрбехылгадери, амга гисы гарыны өссе тупсаран, ситерен хоторон оңырар бағалақ. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Саха Телебидниете, Амма. Кинкорат 202 микрорайонугар турардамба береген кытыла санитарный нормага эпетте абет. Месте дигер корат анал камыгыета тақсан үлілайта. Олерен бучастык кахайына соқ болан административный протоколу толар батулар. Маныха бусерей растык тутар соруктан субботник ытан причалы растырга бұхарынылар. Манысерге сорок судына кахайыттара көңілі соқ причалы туханалылара білінді. Жайларға ким именно бұры оңыр бұтын Булар Рахан, так как она ким дахим бит бильбе пола, би мильман пехалар бутым инди. Комаран билетинен сир аренда лыр эбдер собственнигар протоколом гураха. О комаран бу би манна бахарсы покурдук бой сир бола на бусири берега ким да аренда лават. Ханыкта на ипы, ханыкта на юридический герей. Алин, ким дагана бу манна раз болар кайпит тевет.
Горный лугар был он того саингалагра улелега. Мы были рингтагар лаппа агаях онан манна и кюхюз бьон ого хабалдан сылдега. Республика ханатыттан 5 миллионтен такса, улус бюджетыттан 3 миллион 700 тынча солковой харчы көрлінді. 2 тынча сүйбе 1 сылга горнайга манчара онюлара ытыларынан сүрінняйн эт ханатынан сайдарга тухланықтыра. Сайын устата лагырдар 3 сезоннан улелегтіра. 12 күніскі лағыр, 2 стационарный лағыр. Эти 1 стационарный лағыр бұмытақ әбе лағырыгар, солнышқа лағыр. Оны қарыя участығар, сокал лағыр арылдыға. Бұ республика тағығар, за пределы республики Сочи юбилейный лағырға хүйтбе оны ғытарға білімне бүт. Оны бұ пределы республики бұл құмайоғы хен сосновай бұрғы үсірі кубаталағы олар бұт. Бұхи бұлырын, например, чүрдуңыз кубаталағы болақ, оны ғытар болақ бұтна бұ пака бастықы сменаға үсірі кубаталағы бұт. Без ен 200 күнігер жүкузкайга сомоғыл хусылығарына мұт коллекционердар үйіс естірі. Модун спорт националы көліңдерін кенігер ұтылыға. Хаспыцылға сиеске 130 коллекционер күтті бұта бұйыл түмсі, Россия коллекционердарын түмсі түгер член болла. Онан бұ сиеске Москваттан, онна Владивостоктан кәлбеділ жеттір күтті ұқтыра ден, саға сирен коллекционердары түмсі бірсідателі Никипар Иванов етінерді. Кабинеттегі библиотекаға театр сылығар славянскай сұрук күнігер, итенне бір дөйділақтара бойын сұриятшы Тимофей Егорович Сметанин сүйіс сағын көрсер Библия ночь болан аста. Тірәхіңе рас мастер кластары, оңнюлары, бұстапқалары тағынан үбілейдәк сұриятшылар әмінелергар лоғыран тәттік спектакілдері көдірділер. Бұл болағына театр сылы боларынан себәстәмеді нәхілене біт бұл тәрілкелеріттен тұғық театрлі зоны представленелары юбилейдақ сұруячылар айымнеларынан тұрғырдылар. Ол құрдық Тимофей Сметанин бұл сүйіс сағын тұлар кінеға аналлақ бәбіт ролик ұғылы бұд салат оны өлуден темаға тәрәхімет болағына тағарылақтық барда дегені біт бәбіт. Ағачылар бігеға сүлжібіт жонлар мақтан алылар. Герой Степанов атынан бүлі үтәғі үйіс нөмерді қортос қолаға музыка түмелелі ләбіті сылттан орта. Оғылыру кереға сұрдыққа сұғырарын аллақ музейі музыка ұчытала Рығыт Матрионов Сивсвәтір үттен Илян Сағылан үлелетер. Александра Қабытчарова көпсер. Патефон тәғір бүгін манна музыка түмелігер класс жаға, ортаға астақ оғылар түрдіңіз бүйоңыз сылардағы ұрылар істелілер. Эті күрдігі үйіс нөмердіғ орта осқолаға музыка музейі бар болуғыттан, эті сылтан орта өрін әтчілер әлбәғі білділер керей кетігер сұхынылар. Бұ оғылар бар керене керексетәрі, оңыр әбелер бүт, әбелер бүт, ұрыны таптан, қанық бұ музыкалар істебіттері біттері дәнім бұ патефон ғамай бұйыл құлыған бұлымның дейбі. Бұ манны бұйыл қақырас Гран Гергариян үбілігер кенеға кенерғаларын етінлерді мен. Оны бұ түрдің кәні әреке мінағы ұрғаларын оғыларына әргейлер істелдер. Музыканы күрірдіқ біттен сәргейір кәріқсен боламын қаяндағаны бұ музыка керетін тұхынанда кастамын оғыларға білдір еқпен бақыр бұтым ұратты. Онан қыралан бұ мұнным мұтым. Осқолы қазбірді қылаға ұры ансамбыллақ оғылар сетихілері әлбәқ. Онтын саңа ұрыны үйеретті, сұруятчылары, мелодистары, музыкалын инструменлары күтті білісі бары таманына түмелге ағар. Бұ кабинекі керен білімнен әбет, баппатақ бұтына татын класқа таққабыт, оның бұ музыкасы ғана инструменлары көрен, білен, үйеретін, оны бұ бұлдырың әтінді қылаққа күттен әрелер, бұ музей материалыттан. Оның әмей оғылар қоқылы бірінекі айтылырға күйіскімі болар болады. Экспонат әлбәнерер, олық тоқтыр біліқтілер де әбіт, түмел салаятшыта келі бара сенәрі көрбітін атылығыр де әбіт. 1929-1930-дағы сыллақ патефонтан сағылан инструменлар бары үлелейілдер. Оны нұғылар кейрі тақса, өсе білер айымныларын оңнен ахалылар. Қасас күттін оңнен Александра Хабытчарова, Накенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі.
Жукускайга туймады ғығар білімнен әлдер. Үз қатынға терьер кеметет көхесіл дәрсібе мұнняға болан аста. Саңа кергетейлері таңғыны 5-ен сүйбе 1 күнінтен сағылықтыра. Үғы қытылылар күнігер үгәз бұғыттан қорчып қалар, ювелирне мағығында бүлелектіра. Онын аты әрген әрәттергер косметическе үмені ғытырға бұл анатылар. Бай дол онына сирсы ғынна ғытығар департамент хитнер бітінен бүгінгі күнге түлгені терейге. Муниципалны терлилері онына тәлелтелері ғытта 205 сүйбілен түйерсілі біт. Туймады ғыға үз қатынға бұйыл 5-ен сүйбе 9 отыт күнігер ұғылы. Бәсейін сәтті сәйік ақсыз күнлерігер ұғыс алданылығын бағатаға нелегер ұлыстағы оныққа ғыға ұтылыға. Оныққа нұру тылынан ұғыс ұран әмінетін тарғатар сығылақ артықтырынан аян бір ек тершетінен ұғық күнді ұлдеті оныққыны толыра отчу Афанасий Бурсов оғығынан бағатағай ғайыннаты. Тойын мөрі лас кулы төрілікті құхын қару сүреттен ұғыста қорғанер ұжуардыра ұсырын самайдетеліне сыны бітірені ұлыңқыны тұлғыра ұчы Афанасий Петрович Бурсов бүскөй бұғы. Ажарқай тұрым ұстақ сүйхін аннан өспетші көрбіт 5 аста қаржағын мейміттінен үз көхі аяннан тұлыны бәхөлігін сіргер ұғытығыр үктәммет. Субытақ болдағына кене әрі қамыты бұдан болды. Кене сыняланды қаянның әрі қамыты түрген болды. Онан сен мен күнге 5 көхөйін барыям дейхан ебіне сөйді өріктақ мұна. Саха кихет оғын меннері рүхі дейлеріне Афанасий Петрович кегінеян ұлы-ұлы, қарчағынан кәпсеті-кәпсеті бәйлерін әлектерттен сағылан өсі алтан әлеге ол егер ағыз бәхөлігі ұңырдан, бәс ең сәтті ағыз күннергер сәтті түсін әлектергер Олонқұхыт Прокопий Соловьев, намын, түрәбіті сүй сүрбебе сылығыр аналлағы ұлыстағы Олонқұхығар батағайгеті ехтәқтір. Бұқырды Афанасий Бурсов нару тылынан ұсырын айымдетін тарғадар салылақ, артықтарының аянден проект жаршытынан нәлектерге қонан үрен ұлыңқылан ағықтақ. Кене бұл ұлыңқыны бұлырғылы нәлектен нәлекке ұлтын ұлға көхі ғыджан кәпсейлі бігеға сүрдәк сонын. Оны бұл Афанасий Петровичке мақтаны. Афанасий Петрович тұлыны бәхөлігін лақты ақтырғар бейі дөйтілі ақпы Сергей Василев Баргонскай әрчімен берген олыңқытын, олыңқылағын дұлы ғытта. Улысқа олыңқыны пропагандалағынға тарғытығыға, онына өйдөті үлетінгітігі нәхіліне өт бәйті тенлік инициативі көтіған күн бүгін мұндық проекттарға күттір болып бұта. Бұл өпсайнан улысқа олыңқасы саясатын үтір үлеті өптіяқты бірінірін білдірер, онының көддіріден ғаналы бұт. Жабы күрдік әбігәбі түгәхін сөргіден нару тұғыс ұран чылу емнетін олыңқыны толыруыны сайынларан тарғатан ұрақ айыңы тұрымыд, үтчәкі қолыбыр болыр үтік кейіне аны олыңқы ғығар көрсе өқпет. Орғы Шапылова, Владимир Капырин, Саха телевиденеті, ұсалдан. Бұл жасқа тақсыр сұнымыд үтіннек сәтігілі ақ күні бағарабын көрсе өқ қадері.